Utjarakiwa aka en representación del hermano constitucional, vicepresidente, capitán Edman Lara Montaño. Ajllirawimpi katuqt'apxañäni, diputado nacional Daniel Fernández. Ukhamatawa, ukhamaraki arunt'apunirakiñäni jilata hermano David, jallallakïpanaya. Esto es, suma aksaru aksaru muyuntaskaraktan. Esa alegría que nos caracteriza a los pueblos indígenas originarios. Jallallakïpanay sañäni, jichhüru Peñas markankipana. Chiqpachansa ukhamawa. Y al hermano ejecutivo Víctor Hugo Roca Leite, jupasti khaysa Junt'u markatwa purt'aniwayaraki. Arunt'apunirakiñäni. 20 ukhamawa qamart'atasti jichhüru Peñas markana. Vecinos de Marca Peña, de igual manera, asimismo también a la subcentral Paccha Peña, a un gran jallalla. Jupanakax sarantawayapxaraki. Wali tukt'asisa, aksaru aksaru. Esa alegría que se caracteriza.